Nitin Sabbath School zirlai han zir ho leh dawn ila. Vawiina kan zirlai thupui tur chu Bible-a hlimthla awmzia zirna tih a ni. Vawiin hi November ni 30, 2025 Sunday ni, kar khata ni hmasa ber a ni a. Nimina chawlhni kan hmang zo tawh a, vawiin chu ni hmasa ber nia hnathawh nan hman tur a ni. Vawiin hnathawh hian chawlhni bawhchhia kan ni miah lo tih kha han sawi ta ila. Tukin zing dar 5 leh minute 44-ah ni a chhuak ang a, vawiin tlai dar 4 leh minute 31-ah ni a tla leh dawn a ni. November thla kan lo hmang zo ta a ni ber e. Vawiin tlai ni tlak aṭangin November thla a zo vang a, December, Christmas thla kan hmang ṭan dawn a ni. Thla chika hritlan ula in sit sur ri hrui hrui reng mai a. Ding maw tih dawn ni, heng te kan dah dawn nge ni? A lang lo deuh maw hre lo va, han ken reng thu la awm si lo va, han bawh dawn ila hmai hli awm bawk sia. Pawh ni se. Inzir dawn teh ang. Aw, chu hmain nimin khan ka u, kan upa ber dawttu, ka u Nghaka, Vanlal Nghaka, Sikulpi kawna mi, Republic Kohhrana lawi, Salim a awm bawk. Chu chu ZMC-ah an zai a. Unaute khan an kal khawm a, Sabbath ni pawh ka inkhawm miah lo a. Mahse, ṭha takin doctor ten an zai a, dar 11 an nawr luh kha dar 12 leh minute 57 a rawn nawr chhuak leh, darkar 2 vel zet an zai a nih chu. Dam taka awm theih nan ṭawngṭaina min lo hlanpui teh u tih te kha kan sawi tel ang e. Tunkar, vawiina kan zirlai thupui tur chu Bible-a hlimthla awmzia zirna tih a ni. Bible-a hlimthla awmzia zirna a ti a. Rom bung 5 chang 14-ah chuan Adama lo la kal tura nen tehkhin a ni a ti a. Chu chu Isua chanchin sawina a ni ngei a. Adama hnuhnung zawk kha Isua a ni a ti a. Tin, Korinth khat bung 10 chang 1 aṭanga 13 kan chhiar chuan, thlalera thil sual tih an chak ang khan kan chak ve loh nan fimkhur turin min ti a. Thlalera khan sual tih khan chak tlat mai a, sual khan awn reng mai ni. Chu chu keini tan kan fimkhurna tan hmang a, tin, an zingah ṭhenkhatin nula an ngai a, an thih phah ṭeuh mai tih kan hmu bawk a ni. Nula ngai an tih, uirena tihna a ni. Kha kha Pathian a duh lo reng reng a nih chu. Mi nula va sual ringawt mai te, va mutpui, va pawng sual te hi Pathianin a phal reng reng lo a ni. Khatiang ang kha a nih avangin keini chuan khatiang kha kan ti ve tur a ni lo tihna a ni chu. Hlimthla aṭanga kan zir tur chu a ti a. Kha kha hlimthla angah ngaiin hmanlai sualna kha keini chuan kan ching ve tur a ni lo a ti a. Tin, Hebrai bung 8 chang 5 leh bung 9 chang 23 te kan chhiar chuan, van thil lem Mosia entir a, a tak tak vana awm. Pathian khan Sinai tlangah khanin Mosia kha biakbuk sak dan tur te, a chhunga awm tur engkim kha a entir a. Tin, puithiam kawr hak tur chenin, puithiam rawngbawlna tur chenin a hrilh vek a, chung chu hlimthla rawngbawlna kan tih an rawn hman dan kha a ni a. A tak Isua Krista Calvary Cross-a an thih khan khang zawng zawng kha a bo ta a. Ama chuan kawl ni chhuak chhir a inthawi a ngai a. Puithiam ten ran an tal an ni leng mai khan a inthawi an mai awm e. Misual khan sual thawina a rawn hlan zel mai si a. Hahthlak te pawh hahthlak viau ta ve ang, kan tunlai pastor te ngawt ai chuan hah daih awm asin mawle. Tirhkoh Paul chuan hlimthla entirna, Greek ṭawngin typhos tih emaw, hlimthlain a entir a tak, Greek ṭawngin antitypos ti emaw chu, thuthlung hlui thu emaw, thuthlung hlui thil thleng emaw, ama a hun lai emaw a, a nih loh pawhin hun lo la awm tura awmzia ni tur nen a inzawm dan a lo sawi ang kha a kawk niin an hmang a ti a. Vawiin kan zirlai chu a tui awm chiam lo mai thei ni. Zir a nuam a kal zawt zawt lo riau dawnin a lang. Sap ṭawnga typology an tih chu Isua emaw, chanchin ṭha a tel ve thil dang eng eng emaw lo entirtu, mihringte emaw, thil thlengte emaw leh rawngbawlna emaw awmzia hrilhfiahna ti ila kan hrethiam awm e, a ti a. Typology a tih kha chuan, Isua chanchin emaw, chanchin ṭha tel ve thil dang emaw a ti a. Tin, mihringte emaw, thil thleng emaw, rawngbawlna te emaw, awmzia hrilhfiahna ti ila kan hrethiam awm e ti a. Hlimthla chuan a tak entirin, thil eng emaw a tira min entirna atana a lem a lo siam ang deuh hian a tak tak entir ṭhin a ni a. Tin, a tak chuan a hlimthla lo entir ai ma chiang leh fiah zawkin a nihna rawn ti lang ta a ti a. Kan zir tawh ang khan Isua kha Calvary Cross-ah a la thi dawn a, misual te la tlan dawn ni tih entir nan misual te khan thuthlung hlui hunah beram no a rawn kai a, an tal ṭhin a. A nghawngah a han zai a, thi chik tuar tuar a. A thi te chu an han dawh a, maicham kia te khawi khawi emaw khan an va theh a. Chu chuan a entir chu kha beram khan sual a ngaidamna atan beram an hlan ang khan kan sual ngaidamtu tur Isua Krista kha talin a la awm dawn a. Tirhkoh Paula chuan, "Kan kalhlen kutna tur pawh an tal tawh si a, Krista ngei chu," a tih kha. Chu Krista a rawn thih chinah chuan hlimthla rawngbawlna kan tih, biakbuk rawngbawlna kha a tawp ta a ni. Chumi chu entirna Isua cross an thih a, a kin ta an tih chiah khan Pathian biakin puanzar chu a hnuai aṭanga han thler chho ni lovin a chung aṭangin rawn thler thla a ni. A hnuai aṭanga thler chu ta a, puithiam te an lo pawt thler a ni ang pawh a tih theih ang a. Ni lo, a chung aṭangin mihring ban phak miah lo sang aṭang khan a rawn thler thla a ni. Chu chuan hlimthla rawngbawlna zawng zawng kha a tawp ta a rawn tihna a nih chu. A hma chuan pawimawh siin hlimthla rawngbawlna hi a inthawi loh chuan an sual ngaihdam a ni dawn tlat lo alawm. Tih te kha han sawi zau deuh ta ila. Bible-a kan hmuh hlimthla te hi a tak tak emaw, a thu mai emaw a Pathian rilru lo awm tawh ṭhin anga lo siam chhuah te a ni hlawm a. Anmahni ang lo la lang tur te awmzia min lo hriatthiam tirtu pawh a ni bawk a ti. Nakina thil awm tur min hriatthiam tirtu a ni a tihna chu inthawina kan tih ang chi kha maw, hlimthla rawngbawlna kha. Thuthlung Thar lehkhabu ziaktute hian an thil sawi tum tifiahtu atan thuthlung hlui hlimthla ṭhenkhat te hi anmahni ngaihdanin a awmzia an lo hrilhfiah ve ngawt ngai lo tih kan hriat a pawimawh a ti a. Thuthlung Thar ziaktute khan thuthlung hlui mi kha ngaihdanin an ziak ngawt ngai lo. Kha thil kha awmzia chiang takin an hria a, a nihna ang takin an ziak chhuak zawk a ni tih kha hre ta ila. Thuthlung hlui lehkhabu ten an lo sawi hlimthla ten a entir chu thuthlung thar lama a tak lo lan hma hauh pawhin zawlnei te khan an lo puang vek tawh a ni. Kan tan naupang a lo piang a, fapa pekin kan awm ta, han tih ang chi te. Fapa min pe ta, sual ngaidam theitu tur a nih tha kan hriat a pawimawh hle. Thuthlung hluia Davida hming a lan dan te hi en la. Tichuan thuthlung thar lama a chanchin sawi a nih dan pawh en ve bawk ang che. Chuta ṭang chuan entirna te leh hlimthla ten hna an thawh dan chungchangah eng zirlai te nge zir chhuah theih kan nei a rawn ti a. Sam 22 chang 1 te chang 14 aṭanga 18-ah chuan Davida leh Isua kha tehkhin an ni tih te pawn zir chhuak ta ila. Davida khan, "Ka Pathian, ka Pathian, i ngai min kalsan," tih te kha a chham chhuak a. Isua pawh khan cross-ah kha chiah kha rawn chham ve a ni. Eloi, Eloi, lama sabakthani, tiin. Davida le Isua hin inzawmna an nei tlat ti ang zawng pawn sawi ta ila dik awm e. Tin, Davida thar a ti a, Jesaia aṭangin chawrno lo chhuak ang a tih te. Tin, Isai bung 9 chang 5 chang 6-ah chuan, a hmingah chuan Maka, Remruattu, Chatuan Pa, Remna Lal an ti ang, Isai bung 11-ah te. Davida thar chu Remna Lal a ni dawn a nih chu. Tin, Davidan entir Davida tak tak a ti a, chu chu Isua Krista a ni. Ka silfen a insem a, ka kawr atan ṭhum an fawr a tih Sam ziaka lo lang thuthlung hlui mi kha Johanan lo bung 19 lo la chhawng lehin Isua Krista kha a silfen a insem a, a kawr atan tunge chang ang tiin ṭhum an fawr a ni tih te. Chu awmzia chu Davida khan Isua nun lo entir ṭhin a. Chuvang chuan Pathianin ka thinlung ang pu mi a tih pawh kha a inhmeh hle awm e. Nang leh kei hi Pathian thinlung ang pu mi hi kan ni ve thei ngem aw tih te ngun takin inngaihtuah teh u. Heng Bible chang te hi ngun takin chhiar ila, thuthlung hlui lehkhabu te hian Pathian lehkhabua hlimthla te a zu hmu thiam a, chungte chuan eng nge an entir tih kan hriat thiam theihna tur min lo hrilh vek a ni tih kan hmu ang. Awmzia chu thuthlung thar ziaktu, an Pathian lehkhabu atana thuthlung hlui pawmtute hi tunlai hun atana thutak, a bik takin Isua leh rawngbawlna chungchang, Isua leh a rawngbawlna chungchang puan chhuahna atan thuthlung hlui hlimthla te hmang turin Thlarau Thianghlimin a lo thawk khum a ni, a ti a. Thuthlung hlui lehkhabu hi Juda ho khuan an ring em em mai a, khami ang khan an kal a. Thuthlung thar bu erawh hi chu an ring thlawt lo a ni, i ti ang aw. Isua hi Messia an ngai lo va, Pathian Fapa a ni tih an pawm reng reng lo va. Chuvangin Israel chawrno tura ngaite hian kan ngai sual ngawt ang. Sabbath ni chuan serh uluk khawp mai. Kan hotupa Pastor Lalchansang Kawlni khan Israel ramah an khawpuiah ka inkhawm a, Jerusalem-ah. Chutah chuan, khawnge, ka tia Sabbath ni-ah chuan ka va inkhawm a, an rabbi khan thu lo sawi a, sawi ṭha khawp mai a. Ka notebook ka phawrh a, ka pen kan phawrh a, ka note-ah kan ziak dawn a. Rabbi chuan, "E, kha lai tlar hnunga mi kha, vawiin Sabbath ni nia, i pen kha i phawrh a thiang lo ve. Theipui hnah ro aiin a rit zawk, i ken a thiang lo," a la ti kal kal a ni ti. Min la rawn hau a ni chu, a ti. Mak hle mai. Engvang nge? Thuthlung hluia chawlhni serh dan tur zawng zawng te kha uluk takin an la serh a. A ni sarih ni erawh chu Lalpa i Pathian tan chawlhni ni e. Chumi ni chuan hna reng reng thawktu ni lo tih te kha a takin an la vawng a ni. Amaherawhchu Isua Krista a lo kal ta a, Pathian Fapa a ni a, sual tlantu ni tih kha an hre tlat lo va. Messia ka ni a tih pawh khan an awih lo. I ti ang aw. Riangvaite hnena chanchin ṭha hril tura Lalpan min tir a ni tih te chu ama chanchin ziakna a ni tih an hrilhfiah khan an awih reng reng lo va. Chuvang chuan vawiin thleng hian Messia an la nghak a. A Messia tak tak kha chu kraws-a kheng bet rawh. Kaisar lo chu lal dang kan nei lo, an ti daih thung a ni. Nang leh kei chuan Messia Isua Krista kan pawm a. A lo kal leh dawn a, vanah min hruai dawn a ni tih hi kan ring a. A chawlhni serh tura min tih pawh kan serh a nih hi. Vawiin erawh chu chawlhni ni tawh lo, Sunday ni, kar khata ni hmasa ber a ni a. He ni hi kan serh a ṭul lo ve. Lalpan kan zirlai, kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen.